Nou remersie Allah pou faver imans ki li pe fer lor nou. Gran faver ki li pe fer lor nou, kan linn gard nou lavi ziska la, e linn amenn nou ziska dernie 10 zour Ramadan sa lane la. Nou remersie Allah e nou demann Allah ki li rekonpans nou sef. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alor, bann frer, bann ser, nou salie zot lor nom Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malgre fatig gramatin tanto, dan explikasion, gramatin toulematin, enn explikasion de haute valeur ki Allah inn donn nou lokazion pou fer dan Sant Port Louis, pou gagn li lor YouTube. Pou gagn li lor YouTube, tou explikasion ki nou fer lematin, pandan 20 zour sa inn ale. E li pe kontigne sak matin. Dan lazourne, atraver lil partou, taler la, mo ti dan Masjid Baitul Nour. Apre lerla, nou dan Masjid Mahebourg. Donk, akoz sakenn tipe lavwa fatige, me kanmem, nou pou esey enn 10, 15 minit, koz kiksoz ki pli esansiel. Alor, dan nou realite, bann frer, bann ser, kiksoz ki pli esansiel dan nou lavi, se la, kiksoz ki pli esansiel, se لا إله إلا الله. E sa enn kiksoz ki nou dir, so tradiksion, toultan, ou'nn erit enn baz de lignorans kontrole par Shaitan. E Shaitan, li ena tou lintere, li ena tou rezon pou gard ou dan so kontrol, an dot mo, lor baz lignorans. Enn fraz koumsa, toultan ou'nn tradwir, pena okenn Bondie, et cetera. Ou perdi realite so aplikasion, me so vre tradiksion, pena okenn divinite. Ilah, se uluhiyya. Uluhiyya vedir divinite. La vedir pena, an dot mo, point de divinite qu'Allah. Il n'y a point de divinité qu'Allah tousel ki posed divinite. Se divinite ki vedir, divinite vedir bann kapasite ki enn Bondie reyni, bann kapasite ilimite ki enn Bondie ena, detenir, ki permet so volonte pou realize partou kote. Bann kapasite ki enn Bondie ena, ki permet so volonte. So volonte. Volonte an arab vedir mashi'atun. Mashi'atun. Samem ki ena lemo sha'a. Sha'a, yasha. Point de divinite qu'Allah, pena personn ki ena uluhiyya exsepte Allah. Allah tousel ki enn Bondie ki ena kapasite de la divinite, ki permet so volonte realize partou kote. Me pa avek sa lide la ki nou grandi la. Nou grandi avek lide la ilaha illallah, la ilaha illallah, definir e interprete par Shaitan. Trouve, mo koze li direk, sa ki mo dir, mo koz lor lesansiel. Ou aksepte oubien ou rezete. Ou pou bizin vinn divan la e mo pou laba. Ou pou trouve lerla mo ti ena rezon. Ki koumsa mo kapav asir mo pwin, mo ena rezon, mo al enn tipe pli lwin. Ya Rab, si mo pe anbet zot, abe sasie mwa. To mem Allah, to ena tou koudrat, si mo pa pe koz vre avek zot la, abe twa, azir alor kont mwa, nou gete. Non, li pa vre, seki mo pe dir ou la, li laverite sa. Ki laverite la? Il n'y a point de divinité qu'Allah. Personn pena kapasite enn Bondie. Kone enn Bondie so kapasite irezistib. Saki li oule, sa bann kapasite ki ena la, fer li realiz li. Partou kote, kouma li oule, ler ki li oule. Sa apel enn Bondie. E personn apar Allah pa Bondie. Donk, ena enn sel realite ki an prevalans. Ena enn sel realite ki an prevalans, e se sa lesansiel de nou lexistans. Se ki la divinite d'Allah an aktivite partou kote. La, la, ou lizie pe kapav trouve. Se parski sa kikenn ki'nn kre lizie, ki'nn donn lizie abilite la, li pe opere dan so propriete. Akoz sa ki ou pe kapav trouve. Si li tir so divinite, ou aret existe, mo frer. Pa zis ou tousel, pie la osi parey, zwazo la osi parey, pwason la osi parey, later, lesiel, tou aret existe, li nek retir so divinite. Fini. E sa enn kiksoz ki li'nn revel Koran pou fer ou konpran. E toultan ti ena bann imin, parey kouma ou, avek enn sistem de fonksionnman ki fer zot vinn imin. Kel sistem de fonksionnman? Rezonnman, konpreansion e leta de konsians. Adam alayhi salam ti fonksionn koumsa. Nouh alayhi salam, li fonksionn koumsa. Kan mo pe mansionn bann sef la, vedir zot zenerasion swiv. Adam alayhi salam, Nouh alayhi salam, Younous alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Mousa alayhi salam, Isa alayhi salam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e nou vwala dernie zenerasion. Tou sa bann imin la fonksionn parey, rezonnman, konpreansion e leta de konsians. Donk, toultan, le mesaz d'Allah, toultan, le mesaz d'Allah ti obligatwarman et revele. Pena sorti de la. Akoz samem ki letan Allah pe anvway Adam alayhi salam lor later, li dir li, "Fa imma ya'tiyannakum minni hudan." Ninport kan enn gid sorti kot mwa vinn kot zot. "Faman tabi'a hudaya," selwi ki adopte e swiv mo gid, "fala khawfun alayhim," li napa pou ena okenn lakrint, okenn lafreyer. "Wala hum yahzanun," e li napa pou ena okenn sagrin. Dan lot plas, li dir, "Fa imma ya'tiyannakum minni hudan," ninport kan enn gid sorti kot mwa vinn kot zot, "faman tabi'a hudaya," ninport kisannla ki swiv mo gid, "fala yadillu," zame li pa pou egare, "wala yashqa," e li napa pou tris, li napa pou malere zame. E dan sa liv la, li explik ou zis sa fraz la. La ilaha illallah. Allah inn explik ou, me ou, ou napa inn donn oumem lapenn pou al konpran. Malgre sa, malgre tou defeksion ki finn ena dan ou lavi, rapel ki manier sa lennmi la, sa vre lennmi la, ki manier li'nn anbet nou papa. Li'nn dir li, to kone kifer Allah inn pa koze koumsa pie la? Li'nn sedwir li, li'nn tant li. Tansion to vinn anz. Tansion to gagn long lavi. E finalman, si li Adam alayhi salam, li'nn sikonbe, twa ki twa? Si li, Adam alayhi salam, inn sikonbe, inn tase, Allah dir li, "Fa asa Adamu rabbahu." Adam inn dezobeir a so Rab. Twa ki twa? Allah kone, e twa to pa kone. Ki Allah kone? Allah kone ki to mem ti pe vini dan vant to mama. Allah kone kan to pe vini, li'nn inskrir dan to leker iman. Pa enn kout marke ki to enn imandar la. Allah inn fer twa vinn mizilman. Napa, koumadir, inn tir lakout pay pou to vinn, non. To la kouma enn mizilman, to la kouma enn ummati Rasoul, e to la kouma enn imandar par le décret, par la volonté de Dieu, par la divinité d'Allah, par le choix d'Allah, par l'écriture d'Allah. Allah inn ekrir e inn dekrete, akoz sa ki to ankor vivan e to ankor ena lidantite akseptab dan so konsiderasion, dan to leker ankor ena lalimier de la krwayans, e si li oule, si li oule, sa bout la to pa konpran ditou la. Si li oule la, sa to pa konpran ditou sa. E sa lesansiel la, la volonte d'Allah. Sa lesansiel la, la volonte d'Allah. Mashiatullah. Sha'a yasha'u. Sha'a yasha'u vedir seki li oule, seki li anvi, seki li dezir. Se sa mem ki arive. To konpran oubien to pa konpran, to aksepte oubien to rezete, to konfortab avek lide la oubien to inkonfortab, touzour la ilaha illallah, tousel ki reel. An dot mo, se so divinite ki an aktivite, pa zis dan to realite, dan tou realite ki to panse. Aster pou to konpran, li'nn revel enn Koran. Kisa ki'nn kre dife? Allah. Li'nn rakont twa zistwar dife, li dir twa, mwa ki'nn kre li, kan mo koz ek li, bizin obeir. Ya nar kuni bardan. E dife vinn fre. Dife vinn fre. La osi to pa konpran. Donk, si dife ankor pe alime, li pe brile, li pe sofe, se parski la divinite ki'nn permet li, dan sa karakteristik la, existe, ki an aktivite dan li. Avek bann ki rezone, nou koz tigit. E get sa tigit ki mo koze, mo dir nou, si sa liv la pa kapav konvink ou, mwa mo dir ou kouma, al pran enn bol, enn ti bol koumsa, plonz ou latet nway. Kifer? Ou servo la propriete Allah sa, ou leker la propriete Allah sa, ou am, ou konsians, se propriete Allah, e sa kalam ki Allah inn revele la, li an akordans avek ou sistem de fonksionnman. Si sa pa kapav fer ou rezone, si sa pa tous ou leker alinteryer, li pa amenn enn leta de konsians, avek ki lot liv ki pou kapav konvink ou? Fabiayyi hadithin ba'dahu. Lor ki lot liv ou pou amenn iman? Ay. Mo pe lir Soura 6, ayat nimero 111. Wallah, kaz ou retik. Soura 6, ayat nimero 111. Ale, mo lir li dan sa Koran ki ena isi. Soura 6, ayat nimero 111. Soura 6, ayat nimero 111. E ou valer antan ke imin, ou valer, se kan ou rekonet sa, la volonte de Dieu, e par ou sistem de fonksionnman, pa kouma enn animal, pa kouma enn pie. Animal la, li deza enn mizilman, dan so karakteristik. Pie la, li deza enn mizilman. Enn mizilman ve dir selwi ki soumet devan la volonte de so met. Dan so karakteristik, enn zwazo, mizilman, later, mizilman, lesiel, mizilman, dan so karakteristik. Si twa to rant dan bann la zot karakteristik e to deklar mizilman, Allah napa ti bizin kre twa dan to karakteristik. Li donn twa enn fonksionnman rezone, li donn twa enn fonksionnman konpran, li donn twa enn leta de konsians. Si to soumision a so volonte, li pena to karakteristik ladan, to soumision invalid. Ou trouve, li pa difisil. Parey kouma pe anrezistre mwa, Rabbul Alamin pe anrezistre. E mwa, mo ena kouraz pou dir, Ya Rab, mo remersie twa pou ledikasion e lakonpreansion de sa ledikasion la, e ladispozision pou koz sa verite la, mem ki li amer. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. To pena okenn defo, nou pena okenn konesans, exsepte seki twa to'nn akord nou. Alor, bann frer, bann ser, si ou ankor anvi, se parski sa Allah la, sa Allah la, li ena enn karakteristik ki apel Al-Muhyi. Get sa bien. Al-Muhyi. Li Li ena enn lot karakteristik ki apel Al-Mumitu. Al-Mumitu. Al-Mumitu vedir celui qui donne la vie, celui qui donne la mort. Apar li, pena okenn lot lotorite ki ena sa kapasite la. Pa zis de kapasite, li'nn devlop devan twa, li'nn devwal devan twa 99 sifat. La osi, li pa limite sa. Li al boukou plis ki sa. Me dan to mahol, dan to realite, sa 99 la pou to konpran, li pou sifi pou to kapav retourn a li so drwa lezitim de to soumision konsiansiez a so volonte, akoz sa li obligatwar pou li devwal so volonte devan twa. Tou seki ena ladan, se tou sinpleman ki manier so volonte opere an aktivite partou kote. Malgre to pa'nn kone, malgre to dan laneglizans, malgre to dan linsousians, dan lindiferans, malgre to enn prizonie shaitan, ala Allah inn anserkle bann shaitan avek lasenn, inn met dan fon lamer pou li resevwar twa. Ala Allah inn amenn mwa, ala to la, ala to sistem pe travay, ala lavwa pe sorti, ala bann sekans e ape klase par Allah pou li liber twa depi lignorans dan ki shaitan inn met twa. Il n'est jamais trop tard pou repronons Ashhadu an la ilaha illallah. Kouma? Par bann evidans. Bann evidans ki amenn enn konpreansion e etabli enn konviksion alinteryer. Mo dir ou, Soura 6, ayat nimero 111. Mo lir, Soura 6, ayat nimero 111. 110, 111. Walaw annana nazzalna ilayhimul malaika. E si nou ti fer bann anz desann lor zot. La, dan larealite, dir mwa enn dimoun ki ena plis ki 60 an la, dir mwa, lev lame. Ena plis ki 60 an. Vedir dan sa 60 bann ane ki ou ena la, ou'nn deza trouv anz? Falistan, ou'nn deza trouve? Non. Eski li normal sa ki imin trouv anz? Li abnormal. Allah pe koz enn kiksoz abnormal, li dir, mem si nou ti fer bann anz desann lor zot, ouver zorey ou leker, ekoute. E mo sipliy Allah, o twa ki'nn kre zorey, o twa ki'nn kre lespri avek leker, fer sa oummat la antann seki to le amenn dan so konsians kom limier de lagidans. Sa dwa la ariv ziska kot Allah, mo akonpagn li par daroud. Allahumma salli ala Muhammadin wa barik wa sallim. Walaw annana nazzalna ilayhimul malaika, e mem si nou ti fer bann anz desann lor zot, wa kallamahumul mawta, e nou ti fer bann mor parl avek zot depi dan kabar. Kiksoz abnormal. Mem nou ti fer bann anz desann lor zot, oubien nou fer bann mourda ki'nn fini mor, inn met dan kabar, li pe koze, ou pe tann li. Oubien Allah dir, wa hasharna alayhim kulla shay'in qubula, oubien nou ti devwal tou bann sekre linvizib a zot, ma kanu liyuminu, zame zot pa ti pou amenn iman. Illa an yasha Allah, exsepte fode Allah so volonte. Donk, si azordi to ena iman dan, sa so volonte. Si azordi to ena Islam, kisannla so volonte sa? Ale, to kapav ti pran Islam, to ena iman dan, to ena ummati Rasoul, me avan Ramzan to fini mor. Dan Ramzan, mo konn dimoun inn dibout dan premie saf, premie rakat, li mor. Aster la, letan mo pe koze pou la, ou kone konbien mizilman dan ICU? E ou, kan Allah oule dibien pou enn kikenn, Allah fer li konpran. Kone ki Allah pe fer ou konpran la? Kiksoz ki pli esansiel dan lexistans. La ilaha illallah. Get ou valer, ou kadar ki ou ena dan Allah so konsiderasion. Allah ki'nn fer ou konfians pou sarye amanat sa realite la, ki bizin tradwir dan lapratik imenn, dan form enn sistem ki apel Islam, ki so bann prinsip reaktiv inn revele ladan. Me tou sa bann prinsip reaktiv la, li oblize baze lor lideal. Lideal Vedir lakonsepsion, lapersepsion, lide. Lom se enn kreatir konseptiel sosial. Li devlop bann karakter, bann mantalite, bann konportman sosial lor baz de lakonsepsion. Kel konsepsion? La ilaha illallah. Ala konsepsion la la. E pou sa, Allah oule ou donn shahadat. Mo temwagne, kan ou pe dir mo temwagne la, vedir ou rezone, ou fini trouve par rezonnman, ou konpran e ou aksepte par leker, e ou rann ou mem konsian ki se sa lasel realite, e ou pe temwagne verbalman pou tradwir dan lapratik sosial. La, ou fini konn enn zafer la. Mem si Allah ti desann bann anz, oubien Allah ti fer bann mor koz avek dimoun, oubien Allah ti devwal tou le sekre dez invizib, mem sa zot pa ti pou amenn iman. Illa an yasha Allah, exsepte fode Allah oule. Lakestion toutswit, donk, kisannla ki oule to donn iman dan Allah? Allah, se par so mashia, par so volonte ki azordi to ena lidantite akseptab kot li. Imazinn enn kou, si samem Rab pa ti fer twa vinn mizilman, si samem Rab napa ti fer twa vinn imandar, to pa ti pou zistifie Siva, to pa ti pou dir Lord Muruga, to pa ti pou dir Zezi ki Bondie, e to ti pou lager ar nou la, pou dir sa ki laverite. Parey kouma otan bann kretien, otan bann indou, otan bann gran, gran intelektiel, ki zot pe lager, zot pe dir, zot fos Bondie la ki Bondie. Mo donn enn lot aya. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn res 40 an parmi bann Quraysh dan Makka. Linn res 40 an parmi bann Quraysh dan Makka. Ou pe ekout bien la? Get Allah ki fer li dir dan Soura 10, ayat nimero 16, 17. Soura 10, ayat nimero 16, 17. Dir zot, law sha'a Allah, sha'a. Vedir, la, si pa ti lavolonte d'Allah. Law sha'a Allahu ma talawtuhu alaykum. Mo lir li an kreol. Dir zot, si Allah ti oule, mo napa ti pou resit sa kitab la, sa kalam la, sa Koran la lor zot, me e li napa ti pou fer zot konn lemesaz. Ou pe fer apel avek ou rezonnman la, hein? E Muhammad, dir to ummat, si Allah napa ti oule, mo napa ti pou resit sa lor zot, wala adrakum bihi, ni ou ti pou konn so lexistans. Faqad labithtu fikum umran, mo'nn viv 40 an parmi ou. Eski ti ena Koran? Kifer ou pa rezone? Aster, mo amenn li dan larealite. Mo pe dir zot, si Allah pa ti oule la, mo pa ti pou explik zot sa. Eski zot pe rezone, zot valer ki zot ena kot Allah? Ou kone konbien mizilman parey kouma ou? Li napa pe gagn sa explikasion la, malgre sa li pe krwar mem li enn zougader. Malgre sa mem li enn manter, li pe krwar li enn mizilman. Aster la, Allah so mashiyat. Mo pe dir ou, pena enn fey sab lor enn pie tonbe san ki Allah kone e permet li tonbe. Ou pa'nn vinn la par ou la, konpran bien, bann frer. E mwa, mo lavwa napa pe sorti, sa ki mo pe koze, mo pa pe koz li. Leprofet, letan li ti lans enn koutpik, Allah dir, "Wa ma ramayta idh ramayta, walakinna Allaha rama." Me sete Allah ki'nn lanse. To napa pe koze kan to pe koze, se Allah ki pe fer twa koze. Twa, to pa pe tande kan to pe ekoute la, se Allah ki pe fer to zorey tande. E se Allah ki deryer tou. Aster la, pou ou arive institisionaliz, vedir etabli enn institision kot ladan ou res aprann toultan. Pou ou arive institisionaliz Allah so mashiyat, Allah so mashiyat. Vedir, pou viv lor sa realite la, ki fode Allah oule. Pou viv lor sa realite ki fode Allah oule. E mo dir ou, ou pa pe viv lor la, mo frer. Krwar mwa, mo dir ou. Ou pa pe viv lor la. Pou viv lor sa realite la, Allah inn explik boukou kiksoz dan Koran. Get par exanp, dan hadis, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, e ou bizin konpran, li dir, "Wa'lamu," e ou bizin konpran. Mem lemond zot tou zot lafors ansam pou donn ou enn brin seve lavantaz, ou napa pou gagn li, fode Allah finn oule. E lemond zot so lafors ansam pou fer ou enn brin seve ditor, ditor la napa pou tous ou, fode Allah oule. Malgre sa, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, enn zour, enn zour, bann kafir vini challenge li. Ou pe ekoute la? Enn zour, bann kafir vini challenge li. Bann la dir li, "E Muhammad, si vremem to enn profet, rakont nou zistwar Ashabul Kahf." Ti ena bann zenn ki ti abite enn landrwa, e zot ti sorti, zot ti al dan enn lakavern, set, wit zenes ti ena, zot inn degoute avek sa lavi la, zot dir, "Nou al refizie nou dan lakavern." 100 bann ane avan ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pran nesans, sa evennman la ti arive. Bann la inn anvi kone, eski li konn sa evennman la, li kapav rakonte ki inn arive. Bann la vini challenge li, bann la dir li, "Rakont nou Ashabul Kahf." Ou kone ki Rasoul dir? Atann enn ti moman, mo rakont zot. Li dir, "Atann enn ti moman, mo rakont zot." Profet Allah, atann enn ti moman. Enn ti moman la pa vinn ditou. Bann kafir dir li, "Ki'nn arive? To sorsie la nepli koze ek twa." Li vinn rouz, li transpire. Li dir, "Be demin." La osi, li pa dir nanye. Li dir, "Bann la revini demin." Trwaziem zour, katriem zour, 15 zour. Jibril pa vini. Letan Jibril desann, apre 15 zour, dan Makka, partou, dan tou kwin sime, propagann. Sodia vinn kit li. Li nepli kapav koze, li poz enn kestion, li inkapav pou reponn. Apre 15 zour, li apel bann la, li dir, "Vini." E Jibril koumans prezante. Bann la pe trouv li pe koze, zot pa trouv personn, me Jibril pe koz avek li. Li dir, "Assalamu alayka ya Jibril, kot to ti ete?" "Ya Rasulallah, inni abdun ma'mour. Mwa, mo enn kreatir, mo bouz par lord, fode mo gagn lord pou mo vini. San lord, mo pa kapav vini." Lerla li dir, "Ya Rasulallah, Allah inn averti twa. Fala taqulanna li shay'in." Zame to pa dir enn kiksoz. "Inni fa'ilun dhalika," ki mo pou fer sa taler, "illa an yasha Allah." Exsepte to dir, "Inshallah." Inshallah ki vedir, ala mo ekrir li la. In sha'a Allahu. Vedir, si Allah ena so volonte ladan. Sa li bizin vinn enn institision dan ou lavi, e Shaitan ena tou lintere pou fer ou resit enn fraz. Shaitan ena tou lintere pou pa les ou absorbe dan so inplikasion ki diriz ou konsepsion. Nanye to pa pou kapav fer, fode Allah oule. Shaitan ena tou lintere pou fer ou lir li. Wi, lir li, lir li kouma enn fraz. Abitie twa, lir li, get bann Arab, inn abitie, inshallah, inshallah, inshallah. Me dan fos. Me ofet, enn fey pa sap lor enn pie tonbe si Allah pa oule. E twa, to pa pou resi retourn lakaz la, si Allah pa le. To viv koumsa, twa? To viv koumsa la, twa? To pou leve gramatin. Eski reelman, dan larealite, dan rezonnman, dan konpreansion, dan leta de konsians, kan to dir, "Inshallah, mo pou leve gramatin," to viv dan sa realite la, manter. Aster ki to lespri pe al ouver, ki pena nanye dan lexistans exsepte ki Allah so divinite, so volonte an aktivite. E si so volonte oule, gramatin to res dormi, to pa leve. Get sa mo la bien, Allah intersepte so profet, so profet. "Fala taqulanna li shay'in," Soura 18, ayat nimero 22, 23. Soura 18, ayat nimero 22, 23, mo lir li pou ou, e answit nou pou kapav termine. Soura 18, ayat nimero 22, 23. Zame dir apropo enn kiksoz, wi, demin mo pou fer sa, amwin ki ou atas ansam lavolonte d'Allah e ou dir, si Allah oule. Lord formel, zame napa dir, mo pou fer sa taler, san ki ou atas lavolonte d'Allah ansam. E sa fraz la, li institisionaliz lide la ilaha illallah. Li fer li vinn enn institision lor ou prop lalang, dan ou prop rezonnman, dan ou prop konpreansion, dan ou prop sistem de fonksionnman. Se par ki volonte sa gouvernman la inn eklate? Reponn. Ou sa ou ena dout ladan? Ou sa ou ena dout ladan? Ena ankor bann lezot ki pe vini ankor. Mo dir ou, ena ankor bann lezot ki pe vini ankor. Pa bizin ou trouv drol si demin ou aprann ki Premie Minis inn apel mwa, koz ek mwa pandan 3 zerdtan, e li fini ofer mwa Minister Integrasion Sosial, letan li rant avek so dosie dan Konsey de Minis, nou kalite dibout kont li. Li ale, si to met li la, nou demisionn an blok. E letan ou pe trouv sa la, ou pe donn tor sa nou kalite la, non! Allah so divinite pe an aktivite dan zot pou Allah li anpes nou rant parmi, me li prepar enn seki pli bel pou nou. Mo pe koz ek ou par ledikasion, par konesans, par konpreansion e par lexperyans de tou saki ou tann mwa pe koze la. Allah so divinite kan li manifeste, mo pe dir ou la, mo dan prizon. Mo pa kone kouma pou defann mwa. Letan mo al get Sir Hamid Moollan, li refiz pran mo kes. Konpran bien kouma mo dir ou la. Mo al get sa milat la, kouma apele? Ki osi? Non, pa Global. Olivry. Li osi refize. Allah avoy enn ki osi sorti depi deor, vini. Li pa konn mwa, non, li enn kretien, li pa konn mwa, Nicolas Cook. Enn organizasion ki mo pa konn ditou, apel Islamic Human Rights Commission. Li pey tou. Li fer enn avoka vini pou vinn defann mwa lor britalite, apel Oussama Daneshyar. Li fer Nicolas Cook ki osi vini. E toultan, kan ti bizin Allah, kan inn lev lame, inn demann li, Allah inn reponn pozitif. Kifer? Nou pa zis krwar, nou konpran e nou konvinki dan sa realite la ki akoz enn ki ou trouv mwa, mo dir ou, pa trouv drol ki Allah ou trouv li demin, lev sa pei la, met dan nou la. Li mem ki grandi nou avek sa ledikasion la, li mem ki, malgre tou baraz ki finn ena, li amenn nou parmi zot, e li mem ki fer toulede lider sa pei la, ki swa gouvernman, PM, e lopozision, inn resevwar nou tet a tet pandan plis ki 3, 4 erdtan. E tou seki ena pou dir, nou dir. Si azordi ou gouvernman inn eklate, se parski le 17 zin, ou'nn permet sa gouvernman la al sign rekonesans drwa omoseksialite e lesbianism. E fer atansion, nou pe fini averti ou, parey kouma linn kas David, ki ti pe manz briani 11 er midi, 5 er li pou mor, li pa kone. Ou, ala linn fer mwa vinn dir ou, ou'nn fer enn grav erer, enn atint a la natir de so kreasion, li napa pou kit ou. Linn kre enn sirkonstans pou vinn donn mwa permision pou vinn averti ou fas a fas. Ou ti gagn lokazion koumsa la, ou ti pou dir PM koumsa la, ou. Me napa inn kre ou pou sa mision la, akoz sa ki ou pa pou al ziska laba ou, me inn kre mwa pou mision la. Letan inn kre mwa pou mision la, mo dir tou seki bizin dir. Koumsa mem, mo rapel, mo pe dir ou, bann frer, letan Premie Minis apel mwa dan kanpman Germain de Commarmond, dan 1995, dan Souillac, ane rout, li dir mwa, eski, ki to pri ete, ki to pri? Eski si mo donn twa enn anbasader Malezi? Aster la mem la, mo lev telefonn, mo dir li retourne, to pran so plas. Li pou ase pou twa, mo donn twa enn fringe benefit 100 000 roupi tou le mwa. Mo dir li, my only price is your total submission to the will of God. Germain temwin, li pou vinn temwin dan tribinal. Asif Paulin temwin, li pou vinn temwin dan tribinal. Pa zordi ki bann la pe las nek mwa. E rapel bien, deryer mo ledo ena ou. E kouma ou atraver lil partou, konbien fidel ena. Mo vann ou, mo al get mo lintere, ki mo al reponn kot al la lot kote. Ena tou sa ledikasion la, sa elokans la, sa lasante la, sa dinamism la, ki mo al reponn si Allah nek pran enn ladan, li nek pran zis mo lavi. Ki mo fer? E pa nek tann zis mo pe koze, mo dir ou, se ladivinite d'Allah. Prepar ou pou al reponn letan Allah poz ou kestion. Mo dir ou, ena kikenn pou explik twa. E mo pa dimann twa boukou kiksoz. Mo dimann twa zis adopte, insha Allah, dan to lavi, dan tou seki to fer. Sa enn ase pou to gagn paradi. Bann frer, nou dan sa 10 dernie zour la. Napa les enn lanwit pase. Mo redir, napa les enn lanwit pase ki ou napa rod Laylatul Qadr. Mwa, mo fer mo devwar, mo dir, o Allah, sinserman, to pe trouv dan mo lespri, dan mo leker e dan mo am, mo pe dimann twa sinserman, fer nou gagn Laylatul Qadr sa lane la, ki so valer plis ki 1000 mwa, 83 bann ane ibadat akseptab. Mo pe sipliy twa, fer nou gagn li. Premie, fer nou fer zefor sak lanwit, kapav finn ena erer dan get lalinn, tou lanwit ki ena, per oubien non per, 1 er tan, 2 er tan, 3 er tan, rod Laylatul Qadr. Si ou gagn li, ou enn jannati. Lane prosenn ou pou viv, pa kone. Me la, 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 a bag in hand worth two in the bush. La li dan lame, trap li for. Ou napa kone, mo dir ou, ou demin ki pou arive. Napa al dormi, ou ena boukou letan pou dormi apre Eid. Dan kabar, mo dir isi repoz. Pena repoz dan kabar, napa, ena azab dan kabar, pa kone ki pou arive. Me par lord Allah, sa Koran, sa Koran ki ou pou al lir dan Laylatul Qadr, letan anz la dibout kot ou latet dir, "Ey rouh, sorti, irji'i ila rabbik." Koran inn fini ariv kot Rabbul Alamin. Koran pe dir avek Allah, "O mo Rab, donn mwa permision pou mo al abit ant li avek so kafann." E mo kalam, kifer ou pe dimann mwa sa? Ya Rab, linn fer mo qadar. Linn fer mo qadar dan so zindagi. E sa Koran la, li pou anpes poz kestion dan sawal jawab kabar. Li pou anpes azab kabar par lord Allah. Dan tribinal, li pou vinn defann ou dan tribinal. Mo sipliy ou konpran. La ou ankor anvi par Allah so mashiat, ou ankor enn Islam par Allah so volonte, ou ankor enn imandar, Allah pou pardonn ou, Allah pou gid ou, Allah pou akeyir ou, e Allah pou reinisie so konfians dan ou linteryer. Malgre tou, tou dekadans dan ki Seytan inn amenn nou pandan tou bann lane, Allah inn ansegn nou met dan for lamer pou li resevwar. Li anvi tann ou leker dir li, "O mo Rab, pardonn mwa. O mo Rab, mo pran langazman pou mo pa dezobeir twa avek konesans. O mo Rab, sa 5 ler namaz la, mo pe sipliy twa. Apre Ramzan, parey kouma dan Ramzan, to'nn fer mwa 5 ler namaz prezan. Mo pe sipliy twa, fer mwa fer mo 5 ler namaz avan ki to ramas mwa, ziska ki to ramas mwa." Sa bann dwa la, ou bizin dimande, mo redir ou. Sa bann lanwit la, la, sa bann lanwit la, pena so ekivalans. Ena enn ladan ki so valer plis ki 1000 mwa. Napa les sape trap for lamem. Mo remersie Allah pou seki li fer mwa delivre kom mesaz. Mo demann Allah dwa ki Allah fer mwa avek ou konpran la ilaha illallah, ki Allah fer nou viv soumi a so volonte e ki Allah fer nou gagn Laylatul Qadr. اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك. نشهد أن لا إله إلا أنت. نستغفرك ونتوب إليك. E nou pou fer kat rakat namaz Isha, inshallah. Apre nou fer de rakat sunnat. Apre nou pou fer kat rakat tarawih, vedir qiyam Ramadan. E answit, apre zot lib, zot al kontign leres nafil zot lakaz, leres qiyam Ramadan zot lakaz, leve tahajjud, meyer ki fer namaz la aster la. Mo redir, leve tahajjud, meyer ki fer namaz la aster la. Sa parol Rasoulullah li ti fer dan ler tahajjud, me bann sahaba kiram dan lepok Omar radiyallahu anhu, zot ti etabli apre namaz Isha 20 rakat. Pou gagn drwa fer li, mo pa dir ou non, nou pou fer kat ansam avek jamaat, ou al fer inpe lakaz, ou al dormi, ou leve tahajjud, me apartir zordi, mo anvi 1 er tan, minimum 1 er tan, rod Laylatul Qadr, 15, 20 minit lir Koran, 15, 20 minit lir tradiksion, 15, 20 minit fer namaz e 15 minit lev lamidi bann dwa. Li pou sifi pou ou gagn Laylatul Qadr. Fer mehnat, Allah pou fer ou trouv fri sa mehnat la. Vwala, bann frer, nou dir bouze dan sa.